Bangki, lablab ka sa banggi. Pagka para pagkape na bilo mag-inom ka sa banggi, ginulpi mo ang inom mo. Ano na? Naubatan ka na? Pagka para ka tinugutan mo isis mo mag-inom kipirang oras, ginulpi mo. O sa Roman, hindi pagkabur babae mambuyong. O ano? Hello! Hi, hi, hi! Hello, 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 hello! Hello, how do you do? Down by the river on a Friday night, pyramid of cans in the pale moonlight, talking about cars and dreaming about women. Never had a plan, just living for the minute. Yeah, way down yonder on the Chattahoochee, never knew how much that muddy water meant to me. But I learned how to swim and I learned who I was. A lot about living and a little about love. Gayuno ng pag-aaga, di? Magayuno ng pag-aaga. Gari ka baga so bago kang pan. Di? Gayon sa nakan mo, di? Tarami daw yan nakataning mo. Kibilita daw. Sabihan mo, good morning. God is good all the time. Sige daw, kibilita na nakataning mo. May para stress ko niya na aga. Dapat relax na kita. Di magkapara problema. Never had a plan, just to living for the minute. Yeah, way down yonder on the Chattahoochee, never knew how much that muddy water meant to me. But I learned how to swim and I learned who I was. A lot about living and a little about love. Good morning, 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 good morning. Good morning, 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 good morning. Terindog na po, terindog. Kasabay niya to mga tugang sa technical department si Ronald Baldo, sa newsroom news director Mar de la Cruz. Sa luwas kay Ribat ang Mega Force Patrol para po sa mga bareta ang unya na pagkakata. Magandang morning po, Legazpi City, Probinsya Canalbay, Bicol Region, Luzon, Visayas, Mindanao, mga Bicolano sa manapartikan mundo. Kumusta po kamuga boss? Kami po naglaom na kamuga boss ayos, nasa marhay na kamugtakan sa mga oras na rin. Libre na po sa anuman nakapahamakan. Si Chief Jimmy ng salitan sa tuyang kasangga dyan sa luwas. Kay ba mga tugang ang Mega Force Patrol, Alar Mario, Joshua Bino, Karen Ala. Kasabay po dyan si Saipang kasabay. Sumar bien. Angel Mostasa. Yan ha. Sige. Yan po, sa may mga birthday po, magpaabot kan sa inyong birthday greeting sa 0928-777-5548 0966-204-0034. Siring mantabian sa tuya na mga nakatutok sa tuyang social media sa buong Pilipinas. Good morning po, Probinsya Canalbay, Legazpi City, Luzon, Visayas, Mindanao, mga Bicolano sa manapartikan mundo. Inipon sa inyong amigo sa radyo, si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Welcome sa programang Morning Hirit. Nagdadangog ka mo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Sige, para po naman sa gusto magpaabot tabi ng greetings in the morning, ang sa tuyang numero, sinanons ko na tabi ka sa bago, duman na lang po kita sa iba pang mga detalye ngunyan na pag-aaga, sa tuya tabi ng mga birthday celebrants, papasadahan ta po yan mga tugang taod-taod lang, sa sendo tabi na mga kwan, sa sendo tabi na mga greetings in the morning, didi po sa tuyang programang Morning Hirit. Aramong tanawan mga buena manong report. Buena manong bareta, mga tugang hali po dyan sa luwas. Alar Mario nasa linya. Bitbitan mga bareta in the morning. Good morning paring Al, pasok. Thank you so much, Padi. Good morning. Happy birthday kay Brother Romy Atuli. Romy Atuli, happy birthday. Sa tuyang tugang Yan. dyan sa Mariawa Estanza. Wow. Dua kaya narong niya, kaya duan address niya. Duang harong niya. Isa nagkaista naman sa saro. Siya manggilaray. O siya. Lipat-lipat. Susaro. Siya Sa manggilaray. manggilaray.
tinda ni message niya. Masabi na barkada mo, salbatan ng yang hindi. Gano'n ngayon may pagtutumbok kayong barkada mo. Alam mo, retire Basta, naman ang ini, gabos diba? niyang Kaya, pigulian, sinda kasi misis niya. Very good. Magayon yan. Magayon. No. kung gusto niya mag-relax, oto siya sa Mariawa. Yan, oho. Pagbanggi mo, uli na sa... Yes. Oho. Ano nga makikita ka pag-retire, daddy? Garo-arog kaan? Ako uli-uli sa ako. Oo. Kaya magayon ang narong ka. Pero nga ni, Relax igadalan ko na lang buhay. kung paano ang pagbiyahe na uli-uli. Oo. Tapos lati-lati. Dati-lati, tanong-tanong kibalingoy, kamote, Yan. Paduro Yan ang daplos, gusto sa buhay. hangos-hangos ka kipres kong paros, gari marayon yan, di ba? Yan. Yes, okay. Yun na yung garong puturo tama. Garo yo, ang iling ko, arog ka? Ano pa man? Ano biga practice ko na yan. Tama yan. Ganito, ang the best na pang-relaxation dyan, kasabulod, kasarabay mo ang mga puon kang kahoy. Yan. Gayon baga, di ba? Ako, sana ayaw ka so maglisod ka ra ba? Yan. Oh, tapos biglang nakabuhi sa karabo, bukod-bukod mo, magayon nun yan exercise. Yan. Nasabudan ka kan baka. Nasa Yan. the best. Experience ko yan. Kaya ito. Tunay yan. Tunay talaga. Tunay yan. Kaya pag-retiro, tama, balik kita sa siring na buhay. Iyong iling ko eh. Iyon na natin kasabi. Okay. Good. Anyway, pade, may order na ang gobyerno lokal kan Legazpi City Na dapat permikitang preparado sa anuman na disaster. Sa Executive Order number 034 series of 2025 ni Mayor Isyam Ismael, pigmamanduhan ang Legazpi City Disaster Operation Center as an Emergency Operation Center ni 24 oras na operasyon. Pagiging alerto maski normal ang sitwasyon. Dahil taaram ang mga posibleng disaster o kalamidad na mangyayari. Tama. Lalo na ang linog na experience na kan ibang lugar. Batang ko niyan, pamuso bagaan terminong dabiguan. Perming pagkaparagamit yung termino kan ibang dabiguan. Kaya parte, Legazpi City, kana padagos na naghanda sa sitwasyon na ini. Pero para mientras, ang importante, sigon kay Mayor Isyam, alerto kita asin preparado, lalo na ang mga disaster officials. Yes. Ang pinaka-importante, ang pagpangadji. Yan. Asin pag sa Diyos. Ayos. Yan, tabi ba niyan, bongkaras ka na informasyon, digdi sa luwas, alarmaryo, DCGB. Salamat paringal sa report. Hali dyan sa luwas. Good morning tabi kay Busing Leonito Gaviria. Asaka kay Engineer Danny Chan. Maray na agad tabi sa imo amigo. Engineer Danny Chan. Good morning amigo. Yan ha. At saka sabi ni Pading Ray, good morning Padi. Magsiawit kayo sa Panginoon. Kayong tapat sa Kanya at magpasalamat sa Kanyang banal na pangalan, sapagkat ang Kanyang galit ay sumandali lamang, ngunit ang Kanyang kagandahang loob ay habang buhay, sapagkat ang dilim sa pagkagat ng dilim ay darating ang pagtangis at kinaumagahan ang kasayahan. Salmo 29:4-7. Salamat Padi sa mahal na Panginoon. A blessed Friday everyone. Thank you Padi kong amigo. I love you. Abo ko na Padi halio ng I love you ta pampahaba nin buhay. Ayos ka Padi Tantad pag may oras basahan ta ka mo kirawit-dawit. Ang titulo mga gawang sa multo. Yan Mamaya lang ha. Aramot mo na ang report, hali po dyan sa luwas. Kaiba mga tugang ang Mega Force Patrol. Gayon? Lima sa nabarayli sa kuan. Barayli sa Mabaka. High society girl. High society.
high society world. Karen, good morning, Karen. Good morning, VP Henry. Sa dagdag niya itong bareta, pagpuurulayan na sa mga masunod na semana kan Bicol University as in gobyerno provincial kan Albay at mga irehabilitar na mga fasilidades sa BU Sports Complex gamit ang matatandaan na ipinaghagad na 5 milyon pesos na pondo. Sa introduce pa kan DCGB News kay BU Institute of Physical Education and Sports Recreation Director Dr. Karina Sales, sinabing pagkatapos-tapos sa ining gigibo na BU Olympics kan Universidad sa sunod na semana, mapuuna ang formal na diskusyon kan duwang partido duman sa rehabilitasyon na gigibuon sa mga fasilidades digdi gamit ang matatandaan na 5 milyones pesos na ipinaghagad kan eskwelahan sa probinsyal kanto ni nalikod na taon. Sigun kay Dr. Sales, nakatanaan manindang planchaon ang plano asin hururon sa magiging ng kantidad sa pag-arkila, dangan paggamit kan swimming pool digdi, pati ang landscaping na gigibuon sa bisinidad kan 50-meter swimming pool, asin ano pang mga improvements sa nasabing sports complex. Apera kaayan di Henry, pinag-uulayan na kan management committee kan BU asin mga representante kan probinsyal na pinag-shoulder pa sa presente kan BU ang bayad sa kuryente, utilities, asin maintenance kan sports complex. Kung kaya kay puha naman kan eskwelahan ang 5 milyon pesos, panganing mapuuna na ang rehabilitasyon digdi. Kung matatandaan, kan ipinag-aktibar kan sarong taon ang Memorandum of Agreement kan probinsya asin BU sa pagmantinir asin rehabilitar kan BU Sports Complex. Asin naghagad diretso ang eskwelahan ng 5 milyon pesos sa pondo sa probinsya, panganing mamantinir asin mapagaray ang mga pasilidades digdi bilang paghanda kung inipagagamiton sa mga national, regional, asin provincial sports tournament o mga kompetisyon. Yan ang report. Karen Ada, DCGB News. Salamat, Karen, sa report. Hali dyan sa luwas. No control through the wall. Something's breaking. Wearing white as you're walking down the street of my soul. You take my self-control. You got me living before the night. Angel, good morning, Angel. Saud na nga ni VP. Sala so lyrics eh. Sa kuya ang tama. Kung na nagasalto na ang parakanta. Palibasa, medyo may edad na. Self-control. Yogo-yogon mo yan. Expert ako dyan. Patunay ako dyan. Tama. Mabarata na ako. Sige, bumarita ka na. Tama ko, tabil muna naman na sarawayon ka. Good morning, VP Henry. Iyo Good baga, morning adi. Iyo man ang ganda, di. Magpun pa sa Bicol University. Grabing kontrol, adi. Adi. Anong klaseng control? Basta. Parang gusto mo, hindi mo magawa, adi. Gustong tumalpi? Ayaw mo, hindi mo magawa. Okay, go. Mga turutalpi ka naman sa imong sarawayon ka dyan. Iyo magabipita kang mga nag-aagad kay extension. Ayaw man, gusto mong talpion man ang adi. Pero hindi mo magawa. Taday pangaya preparado sa output. Anay, sa kabaga. Dara ka naman sa kuro ka rin yun, adi. Okay, go. Anyways, VP, good morning po. Good morning sa tayong mga paraantabay. Sa mga dugang tapang bareta, manageable ang mga insidente as in mga nanadakop na imbwelto sa sugal o gambling sa Legazpi City. Inian pahayag ni Legazpi City Police Station na Acting Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Domingo Tapal Jr. Kung sa inpunda siya bipikan magtukaw sa pwesto bilang hepe, may gutaan na direktiba niya sa mga operatiba na lapagon as in darakopon
ang mga illegal na aktibidad, lalo na itong nai-involve to digdi, lalo na ang sugal. Aha. Sinabi ni Tapel na ang mga pagkaka-involve sa sugal ang nagresulta da ABP sa man iba-ibang mga krimen at digdian iwaltan mag-agom. Yan. Tapon so mga i-remit niya sa agom lalo na kung sweldo. Yan. Dahil na ngayon na itatao dahilan niya ginamit na ngayang pamusta. Yan. Napipiritan pa ang iba na maghabas para pamusta. Yan ako. Asin iba pang krimen. Yun ang gas. Sigon kay Tapel, kadaklan sa mga nadakop nindang nasugal itong mga tupada da VP Henry dahilan ta nagtatao man ininin risk duman sa mga inai-involved to digdi dahilan ta supigagamit Totoo. pag dyan VP Henry tambod bad niya mawasiwasan sila kayan lugar problema lugod. mataro mo yan. Igwa pa dasin da VP Henry nadakop na alas 3 nin maaga yugon mo nagkakawat ki Cara y Cruz o itong nagpapaturo nin tulong pedasong 25 centimos alas 3 nin maaga. Pagkagagalin man lang yun. Tirahon mo. So, bisyo mo. Ano ba nga na, yung pagsweldo, ang 1,000 bagang bilog, pipiripit ki mga 8 pidaso, 8 bisis. Tapos sisakbit kon sa Si so dyan sa gilid kang wallet, lamang mariparo. Hanyag mo sa kwarta, ay, Kulang gayud niya. Pero nga kulang, ay, nagbayad niya ako naman sa kantin niya, kami kinaraon kami. Kung kaya VP, Pipa siguro. pinatalitan ni Tapel. Pero ang bisyo kaya, nakakakuan yan, nakaka-route yan sa budgeting. Diba? Nagkaroon doon sa budgeting mo. Taday mo anong kung magana ka o dahi, di ba? Tama. Opo. Yan, okay? Kung kaya pinatalitan VP ni Dari man sa Tapel ang kapilyuhan sa gabos. buhay. Okay? Basta kasabay kay gadig di VP Henry sa pigpatanidan ni Chief of Police na Latasunta ka dyan. Anong sabi? Sabi. ibitaran ang pagkaka-imbelto sa gabos na illegal, lalo Yeah. na sugal, Yes. dahil ang tasinda sa hepatura ang padagos na lalapagon asin na dadakopon sinda. Okay. Yan, VP Henry, ang mga storya pa rin sa luwas, Angel Mustaza. Salamat, Angel, sa report. Hali po dyan sa luwas. 5:25. Oras mga tugang sa tuyang programang Morning Hearing. Ngunyan pong aldaw. Ano nga daw ngunyan tabi, Ronald? Ay Friday, adi? Friday pala. Hindi ko palang simba dyan sa Santo Cristo, Pakwasay Parish. Ha? Dyan po mga tugang sa Dapdap, Legazpi City. Yan. Ha? Good morning, tabi. Pwede magsirimba dyan alas 4 o alas 5:30 hapon. Ang titulo kang rawit-dawita, mga gawang sa multo. Mga gawang sa multo. Mahal naming Diyos, kayo po ay pinasasalamatan. Pinupuri ka po namin sa iyong kadakilaan. Tulungan mo po kami sa aming pinagdadaanan na mga problema na mamigat sa aming bayan. Magandang araw po, salamat sa inyo. Mahal kong kababayan, sa inyo rumerespeto. Aking iginagalang ang ating gobyerno, ang kanyang mga layunin at sa mga namumuno. Kahilingan ko sa dasal na tayo'y magkaisa sa paglilingkod sa bayan sa kanya ipakita ang karapatang pagmamahal o ang katapatan pagmamahal ating ipadama at sikaping manumbalik ang dati niyang sigla. At dahil po dito ay munting mungkahi lamang kaugnay ng suliranin sa ating pamahalaan na ngayon ay balot ng mga kaguluhan dahil sa katawalian na pera ang dahilan. Ano kaya ang kada buwan ay maglaan ng misa, ipasunod sa pamahalaan sa bawat ahensya upang salita ng Diyos sa lahat ay makarating na luminaw ang isipan, trabaho'y mapaganda. Ang gawang masamulto ang nasabing proyekto, pinunduhan ng malaki, ngunit nakatiwangwang ito, walang makitaan sa nasabing plano o maaring ito'y mahina kaya biglang naglaho. Ang kawawa ay tayong maliit na Pilipino na dumaranas ng hirap dahil sa panluloko. Tama lang na panagutin ang taong nagkasala sa mga ghost project kung sila'y imbuelto.
Marami na kayang lito dahil sa pagkabuko, na maging sa pagtulog parang sinusundot, o maging sa sariling anino ay biglang natakot, sa isip ay minumulto ng nasirang pangako. Ito po ay para sa ikabubuti ng bayan, mga nanunungkulan sa ating pamalaan at sa ating trabaho ay huwag kalimutan ang pag-ingat sa katapatan, sa isip ay maglalaman upang dalhin tayo sa buhay na hindi bigo. Walang dapat ikatakot kung mamumuhay sa tama, malinis ang kalooban, isip maging puso at hindi nag-iisip ng gawaing sa multo. Mananggada, no? Multo. Hindi mo makita. Ade, sandali. Mali yung napindot natin. Mali, sandali. Ito. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Good morning sa mga masidanyang heritors, sabi ni Jeril na Aranya, at saka yung may mga birthday po, i-text na tabi yung mga birthday greetings natin. Papasadahan ta na tabi yan ngunyan pong aldaw. Yan. Happy birthday kay Happy birthday. Good morning, Migo. Nalipngan mo sulod ko naniningil kilod ini O sige, may sabi Migo. Toda. Pag may self-control, siguradong deng anomalya sa flood control. Ayos man niya. Alright, good morning, Tabi. Pakigreet po, happy birthday today, October 17, kay Attorney and Police Master Sergeant Ulysses Madriñan, Malvar ng PNP Regional Legal Services 5, Camp General Simeon Ola, Legazpi City. Wishing you long life, good health, and more success and more blessings from your loving wife, Ian, kids, life, Lo, pamangkin, Zia, Casey, and Lucas. Good morning, Henry M. Pakigreet po sa kuyang tugang na birthday ngunyan, Kuya Ramir. Palitan mo na tabi ang operator kang lamahon na. Sige, apunan ko sa manager sa ibang lugar wala mambulod na pinatay. Okay na, sa quarry daw. Sain ka pa kay ni Maritire, pwedeng sa gilid din lang yung dagat, walang bulod. Tama. Good morning, ang hapot mo, hapoton mo, ini mana sarawayon ka. Good morning. Ito, special greetings to. Happy birthday. Good morning, sir. Pakigreet po kay Mami Nancy. Happy birthday ngayon. Huwag mo na pong banggitin ang kanyang apelyido, pero alam niyang nakikinig po siya ngayon. Mula sa kanyang anak, Irish. Yeah. Mami Nancy, happy birthday po. Happy birthday, Mami Nance. Mula sa iyong napakabait na anak, Irish. Yan, ha? Baka gusto mo po na taod-taod, may klase baga, adi? Baka gusto mo po taod-taod baga, pag klase baga, Mami Nancy, pag klase baga, gari nga niya, padiretson mo na duman nga niya sa konsain lamang, diyan na makabakal ki nga niya, bihon, nga niya, adi? Gari aro ka ng gibon mo, papakalon mo na kibihon, tapos ipatext mo ako, tapos sabihan na lang na, pick upon ngaya, ipa-pick up mo ngaya sa konsisyan pag pwedeng mag-deliver, di ba? Sa mobile, kan pick upon niya kan mobile kung sain, o kung bako ngaya, pagkapot niya na ngaya subihon na pinabakal mo, taraman i-text ako na, paki-pick up po dito. Iyo po, gari maray yan, gari magayon po yan na, Iyo po, tago niya na aldaw, garing gano, bisihon ako mo niya na aldaw. Ako lang kung gigibon mo niya na aldaw. Pero, maglalaan tayo ng oras para i-pick up ang bihon. Okay?
Newspaper front page. Enot sa Makulit morning nga yan, hirit. eh. Newspaper front page. Enot sa morning Makulit ka hirit. ngayon, Noy Adi. Bako lamang ngayon, Noy Makuliton. Paring Mar, good morning. Ano ang latest dyan? Go ahead. Good morning, GB. Good morning sa mga tawantabay. Hedan mm. yan. Walang gutom program. Oh. Paiwasan pa. Kasunod kan pagbaba ka na hunger rate sa nasyon. Wow. Kay Presidente Bongbong Nagbaba Marcos. sugutom, Adi. Immigration lookout, bulletin order request kan ICI kontra sa 16 na individual. Aprobado na ni DOJ OIC Secretary Frederick Vida. Wow. 19 ko tayo ni kundi Lookout bulletin pa, de. Pag uminagi, hilingon mo sana. Bantayan mo kung masain. Ah. Tapos kung mabalik. Pero dahil man siya, istapon. Day pa. Hihilingon siya, lookout lang, look out. Hilingon mo habang paluwas, Para mo sa tangani kuning kaso may magluwas na aresto. ara mo kung pasain. Para mo konsensya. Ah, okay. Good. Alright. Pag pag-uron ka nagkapirang miyembro kan team, ni DPWH Secretary Vince Dizon, na nagkapirang kontratista sa flood control, ibinulgar ni Batangas 1st District Representative Leandro Leviste. Secretary Dizon, investigaran na ibinulgar ni Congressman Leviste, No? napagkikipag-uron ka nagkapirang opisyal ka na hensya sa flood control contractors. Asing kung totoo ini, tatangkason niya asin sa atan pa niya ning kaso, sabi ni Dizon. Aha. Independent Commission for Infrastructure, nagsangat na nin contempt petition kontra kay resigned Congressman Saldico. Tingil sa kuryente, mababangon niya na Oktubre sigon sa NGCP. Oh. Mantang koneksyon ka mga diskaya sa pamilya ko, Oh. paimbestigaran ni DPWH Secretary Vince Dizon ka ng ombudsman. Magagom na kontratistang diskaya, dahil na midpid sigon kay Senador Bongo. Aha. Budget insertion ni dating Congressman Saldico sa PNP, ibinalik kan dahil LG sa Malacanang. ICI mabilog nin Technical Working Group para maparikas ang asset recovery. Teacher, binadilkan si Losong Mister Ay, nako. sa laog kan eskwelahan. Ay, nako. Sus ko. Ano ba yan? Aguma? Grabe mga silos-silos, adi. Ano ba yan? Natabi, anong pigisalusan ni Mister? Sabi da, siko da ang iba si Mrs. Pero kanang investigar sa pulisya, Oo. bulag na pala nini. Paano niya tinamaan na bulag pa lang siya? Ano, Paano niya tinamaan na bulag siya? sama ka sana. Pag-una ko na nakailing. Sama ka. Bulag na palang so teacher, boda si Mister. Oo. Grabing dagit, siguro, ay nako. Selos ang sabi kang pulis. Selosa si Mister. Bulag na sila. Bulag na sila. Magselos pa. Matapos badilon, Mister, nagkuhaning balisong big susaksak sa buhay niya. So sa diri niya, Oo. ay may diferensya ang laban. Di, pinakalma kang pulis, tapos inaresto. Ayun. Ang Alright. teacher kaya baga pa ring Markwan man talaga. Madaling mahalin. At tapunan po tayo, 7:30. Aga? Oo. Ay nako, grabe di. Oo. Grabe di. Ay nako. Alright, LTFRB, Mm. naganda na para sa UNDAS 2025. Oo. Mantang, uy, mga police, good news. Oh. Ito mga kwalipikado. Nagreklamo din man eh. Biganda na kan polisya. Aha. So, PBB nindo. Oo. Nem Salbatana. Hello. Nem ata nang pigasabit na baya. On air na po ako. Stoy mga listeners, on air na kita. On air na. Nailing muna ning mga bata masiramon soron mini pading ma. Ano ba? Okay na, on air na kita. Siya pa rin, go ahead pa rin. Salbatan ng aliko ini. Ah? Hello? Naka-observe si Pronal, dato-sunta ka dyan. Ano pa rin? Pangyari. Pangyari, bata. Ano ba yan? Bata, kunyan,
Ay, mga polis, PBB nindo, on the way na. On the way ng PBB. Oo. Pero pa di. Oh, depende sa children eh. Ah, Mrs. Pero mga kamanga garo, Mrs. Pakilista po. ina-approve na kan DBM, so release, may saro na. Di biganda na kan Oo. finance kan kapulisan, so manner kan distribution. Mga Ano Mrs. pala doon? Mga Mrs. I-record tabi, maabot na. So mga teachers iyo Ah. man. Mga teachers iyo man. Oh, okay. Okay, so yan. At Ah. mga baleta mo niyan. At Name. yung Campiwes Enterprises na po sa Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calyo. Yan sa Oros at Digas sa City ba sa radyo. IPYS niya yan. Natakot naman na. Matapig saray-saray ko. Natakot ko Pag-news naman. by, hindi po si Mardila. Good morning. Thank you, paring Mark. Nadakop naman nga niya. Batang ipig saray-saray tangin. Sinismis, nataram naman nga sa radyo. Aling mo nang yung radyo ini. Oh. Yan, naring mo nang yung radyo ini. Bako nga tinaram na naman nga sa radyo. Problema na naman yan. Alright, hello. Ay, sandali. Nawala yung kwan natin. Sandali. Nawala sa hapon sa kwanta. Ano mo nang radyo ini? Istorya naman nga. Good morning kay Teacher Lina. Teacher Lina, good morning po. Madam. Saan ka po, Madam, na-assign? Teacher Lina. Saan ka po, Madam, assign tabi? Kapag teacher kaya, dahil ko palampas niya, dahil ko nang i-greet. No? Kan mga teachers tabi, padabaon ko yan. Lalo na si Ma'am Ruby, na makuliton. Teacher Lina, good morning po. Salamato na sa pagtutok sa satuyan na program. Ay! Okay. Sorry po. Ikapalan, Madam, sunasabat ko kasuhapon. Okay. Sige po. Salamat na maray. Salamat pong maray tabi sa pagtutok sa satuyang programa, ha? Ikapalan sunasabat ko kasuhapon. Sige po, ma'am. Salamat ng tabi, ha? Okay. Sandali lang ta. Hilingon ta. Good morning, tabi from Cebu. Sabi ni Dr. Raul Bendian. Onder ka ngaya po from Cebu. Yan, ha? Sandali lang. Stand by, Joshua. Joshua, sandali lang, ha? Taram ko, sanay ka man maghalat. Madali lang, ha? At sanay kang maghalat. Buda, sanay kang magtyaga. Yan. Madali lang. Check natin ang pag-asa. Aramon ta daw ang kamugtakan kang panahon. Tang segment, ni permi after kang headlines ni Pading Mar. Upo. Good morning. Good morning, Miss Alexis. Good morning, VP. Opo. Sana araw-araw kang duty. Ano? Duty ka bukas? Opo. Wow, very good. Hanggang kailan? Hanggang Sunday po. Ay, wow. Very good ka talaga. Sige. Sunod-sunod man ang duty. Sarap si Mana man nag-duty. It's a beautiful week for us. Di ba? Opo. It's a kind of incredible week. Incredible. Ano? Ha? Hello? Nawara lugon. Hello? Paguna ko binaba mo nan signal. Hello. Ayman po. Aday man. Opo. Maray nga tagot permi mo nakapot ang cellphone adi. Pag-araw ganing oras adi. Ay, pirminaan. Basta magpuon mga 5:30. Nya no iyo. Pigabangan mo ang apod ko. Siyempre. Sige na, baka mapasain pa sa uruntang dawa. Sige, go ahead sa forecast. Apo, para sa ating forecast ngunya na aldaw, bali ang easterlies ay patuloy na nakakaapekto sa malaking bahagi ng Bicol region. Ngunyang aldaw din ay as of 2 a.m. Kanina ay nabilog na itong low pressure area na ating tikbabantayan at itatawagin natin itong si Tropical Depression Ramil. So itong si Tropical Depression Ramil ay nakakaapekto sa mga probinsya ng Catanduanes, Albay at Sorsogon.
yung trough nito ni Tropical Depression Ramil, yun ang magdadala ng cloudy skies with scattered na mga pag-uran, as in mga pagkikilat at pagdaguldol dito sa mga probinsya na ito. The rest of Bicol region naman ay mostly apektado nitong easterlies na same weather condition na mapanganurong kalangitan rin na may mga kalat-kalat na pag-uuran. Then, dito naman sa binabantayan nga natin na bagyo, igwa na rin tayong Tropical Cyclone Bulletin number 1 as of 5 a.m. Itong si Tropical Depression Ramil ay huling nahiling sa layong 1,145 kilometers sa east ng southeastern Luzon. Sa ngayon, may kusog ng paros na dala itong si Ramil na umaabot ng 45 kilometers per hour at pagbugso naman ng hangin na umaabot ng 55 kilometers per hour. At kumikilos itong si Ramil ng west-northwestward slowly. Then sa ating track and intensity forecast, possible na umabot ng hanggang tropical storm category itong si Ramil bago ito mag-arani dito sa May Bicol region. Ang nahihilingtang senaryo ay northern or central Luzon ang magiging direksyon nito ni Ramil, although may time na harani po ito digdi sa Bicol region by Saturday. Then by Wednesday or Monday pala rather, next week ay saluwas na itong si Ramil na ating Philippine Area of Responsibility. Bali yun po sa ating forecast. Ito po si Alexis Rivar ng Pag-asa Legazpi ang nagbabarita. Dahil man kita apektado ka na mga nasambit mo tabi na mga maraot na panahon, Miss Alexis? Ay, ano kita sir, maapektaran kita, although mapasiring siya ning northern or central Luzon, ano man gilayon sa puno probability, although medyo nasa baba na. At na ano ko pala, so dahil ko na-mention, ano pala ang tropical cyclone wind signal number 1 sa Camarines Norte, Camarines Sur, Albay, Catanduanes. Alat. May signal kita gunyan? Opo. Nailing mo na. Ano, ulitan daw kung anong na may typhoon signal tabi? Opo, may tropical cyclone wind signal number 1 sa Camarines Norte, Catanduanes, Camarines Sur, Albay, pati na din ang northern and eastern portions ng Sorsogon. Kasama doon ang Donsol, Pilar, Sorsogon City, Gubat, Prieto Diaz, Casiguran, Barcelona at Bulusan. Okay. Kung typhoon signal number 1, halos buong Bicol region, di ba? Buong Bicol region. Opo. Oo. Ano yun maliban lang sa Masbate. Mapiktaran kita kaya ning maretabi? O ano ang sitwasyon ta ngunyan aldaw? Opo, ngunyan na aldaw itong wind signal man kasi ay lead time man ito na 36 hours. Okay, Kaya man to, advance man ito. Pero ano siya? Papaharani sa Bicol o gari papaharayo sa Bicol ang sitwasyon tabi ni Ramil Ramil? Opo, papaharayo siya sa Bicol o ano tabang sitwasyon niya? Papaharani siya? Paharani po. Paharani? Opo. Bali sa natin sa track ay so cone of probability ay nakakasabay part ni Camarines Norte, Catanduanes, tsaka Camarines Sur. Iyo. Pero ano saan siya malandfall? Ang sa ngunyan, wala pa hindi man natin maano ang wala pa? Eksakto. So, eksakto, since pwede siyang mag-change, pero possible man gila yun digdi sa Bicol. Pero sa general track ay sa northern or central Luzon. Pangyari sa Maabaka.
Ang distansya mo niyan sa Bicol region, pero tabi, how many kilometers? Halat lang. Zero, tabi. Para ano po, lingaw-lingaw mo naman. So, distansya. Opo, ang distansya kayang nakalaag is na general na sa Eastern Luzon. Okay. Pero ano siya? Pataas siya o pasay ng dalagan niya? Pataas po. Pataas. Pero medyo rani siya digdi sa Bicol. Bicol? Opo, bago siya Taas? taas. Ayun. Oh. No rin siya pwedeng closer sa Bicol? Closest po siya sa Bicol region sa Sabado. Sabado? Opo. Sa Sabado. Mga, magdagdag daw kitang typhoon signal by Saturday? Ay, opo. Sa Iguayan, sigurado po. Ay napangyari sa mga Marani. baka. Dahil palang kita makabalaybay sa Domingo. Opo. May mga, okay. O di sige, signal number 1, ang halos buong Bicol Region, Catanduanes, Albay, Camsur, Camnorte. Part of Sorsogon, and ano pa? Yun lang Yun po. lang Sa ining Bicol nas, region, opo. okay. O di sige, pero ang bagyo, ining si Ramil, garo dahil man talaga may posibilidad, pero bako man masyado na maglandfall sa may daga kan Bicol. Pasisirin siya sa taas, Northern Luzon. Opo. Extreme Northern Luzon. Yo. So, sa ano lang, Northern or Central Luzon? Northern or Central Luzon. Pero ano na kayong paros ni Ramil? Sa Ngunyan po, 45 kilometers per hour. 45 ba? Sanay na siya magkusog. Di ba? Opo. Tabatayaon sa dagat. Di ba? Opo. Okay. Madalagan ako sa Sunday, baad maano. Saan ka madalagan? So digdi baga. So, Say. Albay half marathon. Anong oras ito? Alas 4. An maaga? Opo. Sayang, di ako makaiba. May programa. Sige, salamat ha. Mag-update na lang kami. Pero, as of now, ano ang gari dapat maghandaan kan mga listeners na tabi sa mga area na nasa signal number 1 o makusog pa ba yan sa maabot na Sabado? Tapos, baga, Sabado na, Biyernes mo yan, di ba? Opo. Oo. Ay, sa aga na pala nito. Opo. Ano ba yan? Miss Alexis, Opo, bali, nagkape ka na? Nagkape ka na? balikan natin. Sige. po? Nagkape ka na po? Ayaw mo na. Sabado ba ka sa aga? Biyernes ngunyan? Di ba? Opo. Okay. O di... Ano lang, nalingaw lang. Nakatulo ka na, nalingaw-lingaw Opo. Sige, salamat ha. Maapod na lang kami for the latest forecast ni Ramil ha. Okay, Opo, sige. Thank you, Miss Alexis. Bye-bye. Ingat. Alam ko na, burbaylihan tada mo na. Tagal eh. Signal number 1. Isus ko, patawal-tawal lang kita sa mga binditadong kalag na nagkabiritay sa mata na. Signal number 1 pa lang kita. Naliwag ko. Di na ako makaraw sa aga. Seryoso ko na. Di na ako makaraw sa aga. Garo, apektado ang detalye. Ay, inda. Hello. Pag nakakaurong ka talaga nakakalingaw, ali. Ano? Pagkaurong mo nakakalingaw. Actually, gani siya man sana. Cheese whip. Pero nakabalos kang bigla, eh. Ano? Nakabalos ka. Nagkabalos kilig na. What ka Ay, inda. Nagkabalos? Okay. Gano'n napiluan, di ka masinaram. Ano? Napiluan. Sabi ba sa kanta, when you say nothing at all, may impact yan. Inda. Kakapot ka lang, itutuloy. Ano? Abangan sa Itutuloy. aga din ako makaraw, Mingo. So, promise, din ako makaraw sa aga. Baliktad na ka mo, si Papa Mar, wakasan.
Itutuloy kay Paningmar. Makasan sa kuya. Saga talaga. Di ako makaraw. Di ako makaraw talaga saga. Yo, promise. Di ako makaraw. Nagkakaribo nga din kami kang forecast. Ito rin ang tama. Oh, inda. Okay, sige pa rin. Salamat. Salamat. Dr. Chris Gianan, Padi. Good morning, Tabi, Padi. Good morning, Tabi, Padi. The best ka ngayon. Sabi ka nag-text, tawang-tawa si Mami. Sige, patawanin mo si Mami at birthday ngayon. Patawanin. Birthday lang naman dapat tumawa siya. Pero sabihin mo siya na wag siyang tatawang mag-isa. May problema yan, Pag nakatawa, dapat medyo may tao kang pagtatawa. Ano yung may kaharap ka dapat. Hindi ka dapat na nakangiti na mag-isa, ha? Alright. Joshua Bino, my report. Good morning, Joshua. Okay lang, hindi nakasama sa marathon. Kasi lagi ka namang tumatakbo sa isip ko. Pero kamera sa rawayon ka dyan. Diba? Ay, hindi ako makakasama sa marathon. Ay, sayang. Okay lang, huwag ka nang sumama. Tumatakbo ka naman sa... Ay, hindi. Puro gatong hero. Puro parang gatong na mga... Madagitan naman lamang ito. Madadagitan naman. Okay, nangon yan. Nagilingon muna naman. Sabi ba kan mga Amerikano, mina, inhale, exhale. Sige, sige na, go. Yes, good morning, good morning. Sige na, diretso mo, tumakot akong biskwit, ha? Ako na akong biskwit, ha? Sutula ako medyo naguransum kidiit. Go. Sa dagdag niya tong bareta, delikado kung ang sarong driver din pampublikong lunadan, iyo ang naglayog-layog ang pag-isip dahil sa illegal na droga. Ini ang pigmili kaya na mangyari kan Philippine Drug Enforcement Agency o kaya PIDEA digdi sa Bicol kung kaya nakipagtabangan o kaya dialogo na ini sa Land Transportation Office o kaya LTO sharing man sa mga membros kan Philippine National Police para tabi BP Henry makapagkondusir ng mga drug testing sa manlain-lain na mga lugar digdi sa Bicol region na igwanin na convergence ng mga public utility vehicles kaya sa madaling sabi, mga terminal tabi BP Henry aloy nang pinaggibo ka na PIDEA asin ka na LTO ang siring kining aktibidad random drug testing sa mga driver din pagpublikong lunadan. Alagad sa ngunyan, mas hihigpitan ang siring kining aktibidad. Lalo pang pigtaan naman ang pagruso kan mga biyahero sa malalain na mga terminal digdi sa tuyang rehiyon dahil nagaharami naman ang Christmas season. Nakaaging Lunes, formal na magkaigwa ni dialogo, koordinasyon ang PIDEA asin ang LTO digdi sa Bicol Region asin sigon kay PIDEA Bicol Regional Director Attorney Jacqueline De Guzman may mga targeted areas na tindang doon niyo na tatawan ni na prioridad para makapagkondusir ni na random drug testing. Mayor na tatuyuhan kay ni Tabi Henry iyo para malikayan na ang mga driver dapat nung ka maggamit din na pinagbabawal na droga para man sa kaligtasan nila sa pagmamaneho asin matawan ni na seguridad sa indang mga pasahero. Padipisil ngaya kung ang sarong driver may lunad na 60 katawo tapos may influensya pala ng illegal na droga. Doon kaya patanid sa mga driver dahil nung ka maggamit ko yung Tabi Henry may mga drug testing nagkondusir o nagkamatay ningan ka na PIDEA panigurado igwa ka nin kakahampangon na magkakanigong penalidad. Yan, BP Henry, ang dagdag na itong istorya, Joshua Bino. Salamat, Joshua, sa report. Good morning kay amigong Jerry Bailon. Marinaga Tabi sa imo, amigo. Good morning.
Aha, Jimmy, nasalita, may report. Jim, good morning, Jim. Yes, BP, maray na malipot-lipot na aga. Iyo baga, Oo. iyo baga. Totoo lang, medyo malipot na eh. Oo. Sa mga Mm. kadagdag niya tong bareta, 71 gikan sa 145 permite sa quarry sa Albay, ribok. Oo. Ribok, Oo. Ah, ano, pakiulit? inibok pagadas ko. Permisyo, permite. Ah, revoke. Oo, okay. Mm. Tusog sa linuwas ni Gobernador Noel Rosal. Yes, yes. As in, limitado na ang makakapag-operate. Mm. Sa mga stockpile, piwig tawa na sa nanintulong bulan para i-dispose ang mga stockpile. And kulatuilya, oras na ini mahali, susog sa pigtalaan na plazo, kupron piskaron, kan provincial government. Apod, seryosa ini, Mhm. nga ning makapag-participate sa mga nasa barangay, Oo. tabaka sa mga permitting na revoke na so permit, aka mag-operate dahil manisikan barangay. Yan. Iyon ang kwanta, iyan ang mission ta na aramon kung ano ang mga pangaran kan mga na-issuean ki permit. Oo, Trabaho ta iyan, aramon ta digdi sa Kapitolyo, iparam ta kay Karen. At niya tatatig daipig luluwas. Yeah. Oo. Mm. Pangani na makapag-participar sa mga nasa barangay sa pag-monitor makatabang sa probinsya na kung daing ngaranan baka yaon man sa nain nagawarilimo-limo. So, iyo yan ta BBP dang ang tama ito na sa Aha. mga kung mga na revoke na sila na na konfiskar na sukuaw na dahil na nakasabay duman sa permite, guwad talaga nin mga stockpile na yaon sa tampikan mga rapin. Yeah, okay. Dapat matawan talaga nin tulong plaso sa loob nin tulong bulan. Mhm. Ma-dispose nin na mahali ito. Takot magparauran, mariligid ito sa mga rabin, magkausa ito na maging silted, magkausa pa na magkabararaan mga gali, baka kausa pa ininin pagbaha, lalog na digdi sa area kan masarawag asin maninila. So yan ang challenge sa BBP. Kung po pwede pangararanan ito, dahil na pwedeng mag-operate dahil lang sa nasisig na saligsig na bagay ito kan probinsya, kan task force na talagang may mga pagbalga kaya dahil na ito makakapag-operate. Iyo man sana ang challenge kan publiko itaw digdi sa 3rd district particular sa Ginubatan iluwas ang mga pangaran kan mga dain na kasabay na lehitimo na makakapag-operate. Tagarian nata 18 na sana. Sitay itong 18, sisay sa mga nahali sa lehitimo na mga quarry operators. Yan ta BBB yan sa ito yung mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita sa pangaran kan PYC Enterprises, Mr. and Mrs. Raulin Marisa Calio, and Orosite, Legazpi City. Jimmy Nasalita, DCGB News. Good morning kay School Head Ruby. Ma'am Ruby. Anong pagtitext mo sa kuya, Ma'am Ruby na? Pagkalay mabubit, mga words tabi na piggagamit mo sa kuya, Ma'am Ruby. Ako doon taga-tabi. Hello? Hello sir, good morning po. Good morning, sir. Mahapot lang tabi sir. Po. Anday po ning suspension ng klase sir. Sa signal number 1 po baga. Iyon man ang gano. Sige tayo, clarify ta po Tod, ha? Opo, Ay, sir. clarify ta po Tod, yo. Opo, Okay, salamat sir. Salamaton po. Iyon man ang gada din. Iyon man ang gada. Sige, telog ko muna si Jumar. Tapudan ko daw si Manong Rick na Mendoza. Jumar, good morning. Go ahead. Jumar. Good morning, good morning. Dumapad BP sa pig-report ni Jimmy, nakapost na kasulma pa sa Albay Provincial Information Office so mga pwede mag-operate, budaday mag-operate. May ngaran? Ay, may Ayun. pangaran. O sige daw.
Oh, ningali babasa ko. Puran mo daw sa kuya, suling, telingon ta. Iyo, sige, send ko sa imo. Ayan. Okay. So Ayan. mga nakagang kipula, ito suday na maka-operate. So, ang color yellow, Oo. ito so may show cause order, kaya Yeah. company na mag-accomplish kang mga dapat gibuon. So green, ito so makaka-operate. Kompleto na sa lista kasod mga big post. Wala I-send ko sa sabi imo. ni si Rolly, monitoring kay Jimmy, posted na nigob kumpletong detalye tabi. Yan o. Yan pala mananggan, pinost pala sa kumpletong detalye kan mga pangaran Yan kaya. sa Information Office, kompleto yung Provincial information. Sige daw. Pagisin mo tabi sa ko sa link tabi Jumar ha. Ay, ko sa imo nang madali Okay, sige, Tangani sige, na sige, ha. madiskutin mo tulo. Talag ko na, Yan. madali ko lang. Sige. Yan pala. Si Henry. So mga sabi ni Sir Rollis Guerra, yan po sa kumpletong detalye posted na ni Governor Noel Rosal. Yan. Alright, sige. Tateleponan ko sungaran mo digdi. Tapunan ko si Manong Ni Rick. na, Hello? Forward ko na sa Henry, mga Ano na? Henry. Jumar. Nakapurwad na sa ko. Bena? Ayun na. Yaw na? Okay na? Ayan na, Good. sinend ko na sa imo. Mientras tanto, Ay, ito na pala. Henry. Ito na pala. Okay, thank you. Alright. Sige, go. Mhm. Mientras tanto, sa ibang mga bareta, arestado kan baka kay PNP ang sarong persona dahilan sa kasong pagbalga sa revised forestry code kan Pilipinas. Ang arestado na binisto sa pangalan na Roque, dahil ipigrekomendara na piyansa kan korte para sa sayang violasyon. Inihuli sa pagbayular sa Section 77 kan Presidential Decree 705 o itong revised forestry forestry code of the Philippines sa ginibong operasyon kan baka kay PNP duman sa digdi sa banwaan kan Bakakay na arestar ni dining si alias Roque dahilan sa iyang kasong ini na pinaghampang duman sa probinsya kan Camarines Sur. Nasa Kamutangunyan kan Bakakay PNP ang suspect asin nakatalaan na ipresentar o daroon sa Camarines Sur para duman ang pangunyaan sa iyang kaso. Yan, Dito Henry, ang informasyon. Jomar Bien, DCGB. Salamat, Jomar, sa report. Hali po dyan sa luwas. Madalang, tabago kita mag-news. Apulang ko na muna si Manong Rick. Tama itong hapot ka listener. Nawara sa isip ko ito ha. Yugo-yugon mo pading Chris Gianan. Pati ako, nagkarilibong naman ako anong gigibong ko sa programa. Kaya, ako daw, punong ko daw sa buhay ko at magparakaraw daw. Garo yun dapat na bagong ko sa buhay ko. Adi, Ronald, punong ko na magparakarawan. Paminsan sa kararawang kaya, medyo sa mga, sa karaw kaya buda, medyo may kwan eh. May daw ako dyan. Ay, sorry po. Ay, sandali, bakit pag-asa? Ay, lingo na, ang piga-apudan ko, si Manong Rick Mendoza, ang nadayal ko, pag-asa, o sa kabaga, kaya, pungo niya na, alda, pundong ko na daw ang pagpaparakaraw, alat ngo na, Juan, Rick. Diba, kung may advisory na sigub na bago, aramon ta daw. Carried away ka nga niya pa rin. And it worked. Ay, inda. Madali lang. Tawa din na. Dapat maraman ta kung ano ang sitwasyon mo yan. Makarelasi baga, makalasi sa mga aki eh. Lalo na sa elementary. Kung mainit iling nga, di ba? Nagluwas na ang init. Yan nga dan medyo maka, dito nagluwas o init. Di ba? Pero okay man guys, signal number 1, di ba? Harayon pa man kaya sa tuya. So, panahon. Ayan. Busy so linya ni Manong Rick. Mamaya lang ha. Busy Manong Rick Mendoza. Mamaya, balikan ko ha. Ikaw maghali. Maski nag-report kita, maski may mga reports tabi sa newscast, isingit ko tabi ang istorya kong ang hapuan simbag. Panakundata si Manong Rick sa may klase o wara ngunyan pungal daw sa probinsya Canalbay. Okay? Magbabalik kita makalipas lang kayong mga patalastas. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ng mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan ng inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo.
Magkiribahan kita. Alas 10:30 hasta alas 11 ng pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Always number one, always DCGB, alas 6:07 ninaga. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Karoon tamo ng mga tugang si Manong Rick kan mga hapot tango niya na aga ang OIC sa Apsemo Canal Bay. Manong Rick? Madali lang Manong Henry, tamagilid ako. Sige, gumilid ka tabi. Tadi pwede magkuhan pala. Nag-drive ka di. Saan ka hali? Saan ka po hali? Digdisarong, siring sa opisina. Nagklaro man sana ako. Yo. Araw kayo ni Manong Rick, ang aram ko kaya baga, susok sa DepEd Order, Memorandum, gari pag signal number 1, automatic na yung klase sa elementary. Tangal ba'y bagangon yan, signal number 1. Ano tabi ang kwanta? May igwa ng advisory o anong kwantabi? Informasyon ta? Nahiling mo ba Manong Henry? Mainit ko niya. Yung nga ni, may nito ni. Nahiling ko dito sa window kang announces booth. Opo. Tapos hiling tapo si Bilog na aldaw mo niya na ini. Pagkuman siya mauran. Oo. So, ma-issue po kita ki advisory kay niya at siya ng puan at Oo. siya ng depende sa alas 11 tabi Manong Henry na kuan na forecast Oo. wara man po pag-uuran na dakol dito sa Albay ang alas nga niya ako to isinabay duman so Albay sa signal number 1 tabi. Kamsur, Catanduanes, Camarines Norte, kasarabay sa may typhoon signal ngunyan na daw. Opo, Buda part of Manong Sursugon. Oo. Iyo tabi Manong Henry. So may mga parameters pa kitang kukonsidera. Opo. So tuloy po ang klaseng ngunyan, mainit po. Oo. So may klase pinid May maging klase sitwasyon po dyan tabi hapon. Manong Henry. Okay. So yan ang pigahalat kan mga kwanta. Tapano kaya? So DepEd baga, pagwan ngaya, automatic yan, di ba? May exemption naman. May parametro kitang pigiling kaya Manong Henry bago kita bata sige na bagang warang klase. Oo, yeah. Ano man counterproductive duman sa mga aki sa ngunyan. Yeah. Iyo tabi Manong Henry. Pero hilingon diyan sitwasyon diyan hapon we'll ano. update po sa yan. 11 o'clock. Ako. Ayun, okay. Sige man, so may klaseng ngunyan, kung kabo ang hapon sa Apsemo, and madepende kita dyan sa 11 o'clock na forecast dahilan sa mainit ang sitwasyong kampanahon. Iyo tabi Apo. Manong Henry. Thank you Manong Rick. Salamat na maray. Alright. So, klaro po yan, mga tugang may pasok sa nagaharapot. Pero kung nabuli na paklasyon ng akin, hindi okay lang po yan. Ha? Nasa kadepende na po yan sa sendo ng mga magura. Mga tugang, sa mga detalles kan mga darakula niya tong bareta ngunyan po nga daw. Daing fencing permit as in daing manin environmental compliance certificate ang pinagpagibong pakudal sa laog kan 6 km na permanent danger zone sa pamitisan kan Bulkan Mayon sa barangay Tumpa kan Kabaligalbay. Sigon sa Facebook post ni Albay Governor Noel Rosal, pinagkumpirmar kan lokal na gobyerno kan Kamalig asin kan Department of Environment and Natural Resources o DNR Bicol na dainin magkakanigong dokumentos ang patrabaho sa lugar. Sigon sa lokal na gobyerno, walang fencing permit ang mga ini. Magiganumduman na kaaging aldaw sinuratan ni Governor Noel Rosal ang ahensya
kay ni tanganing maghagad din magkaligong papeles sa patrabaho. Mientras tanto, sakod sa pigasurat ang baretang ini, day pangkasimbagan ang Register of Deeds Bicol manungod sa pigahagad na titulo sa nasabing lugar. Piging kanyar kanyo Generation Plantation o NGP ang publiko na suportaran asin makisumaro sa reforestation efforts asin greening program para makakuha din carbon credits asin pakusugon ang kakayahan na makasabay sa epekto kan pagbabago kang klima sa programang kapalibutan ta at tamanon ta sa DCGB. Sinabi ni Assistant Regional Director NGP Coordinator Forester 3 Ayla Denise Magallanes, nakatuyuhan ka din na magtanom ng kahoy sa mga critical na watershed areas asin magkanigo ang carbon dioxide na inapod na agroforestry. Serarom kay ni actual ang pagtanom, maintenance asin edukasyon sa mga komunidad may kinaraman sa forestry na makatabang sa pagataman sa kapalibutan lalo na sa mga kabubuldan. Iba pa niya to, mga tugang na mga bareta ngunyan sa lado lokal. Mga proyekto sa 2025 na budget pigidali kang DPWH. Report hali kay Al Armario. Nagidali na ngunyan ang DPWH asin mga kontraktor na magkatarapos na ang mga proyekto ng budget 2025 pa dahil may bago ng budget ang Kongreso para sa 2026. Sigon kay Congressman Attorney Pino Garvin Jr., mga classrooms asin health facilities ang priority kan Gobyerno Nasional sa 2026. Education asin salud ang prioridad kan Gobyerno Nasional. Inalinaan sa mga flood control. Kaya ngunyan ang DPWH asin mga kontraktor, tigidali na ang mga proyektong 2025 pa ang budget dahil may bago na naman para sa 2026. Alarmario, DCGB. Mientras tanto, aramot ang istorya, kasabay po si Karen Ala, hali dyan sa luwas. Uya po sa iyang report. Daygo na magpaparataon ng mga komento dangan konklusyon si Governor Noel Rosal sa kunsisay ang ahensyang pinaka-responsable sa nadiskubreng pagpudal sa laog kan 6 km danger zone kan mayon sa barangay Tumpa Kamalig kan mga nakaaging aldaw. Iyan ang binutasan na payag kan gobernador sa halipot na pakipagturon kan DCGB News sa pagsabing maut ka mo ng kolektahon, adalan, asin kumplituhon, ang kasimbagan kan mga concerned na ahensya sa legalidad kan proyektong patudal na ini na sinabing proyekto kan Sunwest Corporation. Sigon sa gobernador, dakulang bagay ining pinag-iimbestigaran kan probinsya kung kaya dapat mo nang suportado kan mga ahensya ng mga dokumentos asin formal na payag at issue bago ini pagparakomentaran kan gobernador asin tumuro kung sisay ang responsable kan makangalas sa pakudal na ini. Mantang kasuhapon, nagpahayag ng LGU Kamalig na day iniipig taong fencing permit sa Sunwest Corporation asin ang DNR Bicol, kinupirma na day ining record na nag-apply sa Environment Compliance Certificate o ECC ang nasabing korporasyon, maski ang pagtaon ng ECC, day man ay pagtawaan ng hensya, mantangan opisina kan Registry of Deeds, day pasangon niya nakasimbagan kung talagang nabakal na ang daga, kung may titulo na ang daga na pinakudalan, asin kung talagang napakal na ini, kung kaya iwas muna sa mga konklusyon ang gobernador, sagkod na day kumpleto ang pinagahagad kay ni kasimbagan sa mga ahensya. Karen Ala, DCGB News. Department of Human Settlement and Urban Development, Bicol, nagpagiromdom manungod sa pagkuhanin zoning permit asin building permit. Report kay Angel o hali kay Angel Mostaza.
Ipinaramdam ni Department of Human Settlement and Urban Development o Issued People Regional Director Engineer Maria Amoroso sa kapos sa mga planong o may planong magpakonstruir nin harong establishmento asin iba pang edifisyon na dapat sabuton ang importansya kan pagsunod asin pagkuan in zoning asin building permit. Inian payag ni Amoroso sa pagsasabing nasabing mga dokumento ang makakatabang para masiguro na nakakasunod sa regulasyon sa pagsiguro na ligtas ini sa gabos na okuparon. Ipinaliwanag ni Amoroso na dakol ng mga lugar sa nasyon na naka-eksperyensya ng linog asin dakol mga na-edifisyo ang naraot kung kaya dapat na maging aware ang gabos asin mag-comply sa regulatory requirements na ipinagdalaan ka na hensya kan gobyerno lalo na sa kung ini ang mga residensya. Mga dadag na barata, Angel Mustaza, DCGB News. Alas 6:16 oras sa Pilipinas, nasa linyaman si Joshua Bino sa dagdag na istorya. May kinaraman po sa Daraga PNP, nagpuunakan sa indang regular na earthquake drill. Kuya Puan, detalye. Talagang seryoso na ang nagkapirang mga opisina ng gobyerno digdi sa Daraga Albay. Kasi indang pinagigibo man na preparasyon asin na pag-andam sa posibilidad alagad ng tigagad magkaigwa ng insidente ni Nanlinog na namatyan na nga sa ibang mga parte kan nasyon. Ehemplo kay ni, iyo ang Daraga Municipal Police Station na pinamamayuhan ni Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Edgar Azotea kung sa intasodma na hapon, Oktubre 16, 2025, sa rabay na nagkakondusir ng duck, cover and hold to kaya earthquake drill ang mga personahe kan nasabi ng hipatura asin na nag-practice doon ano ang dapat asin na tamang gibuhon sa oras bago o during asin pakatapos ni na linog sa paagi kan na aktibidad na ini. At least araman kan mga kapulisan ko na ano na tamang protocol sa pag-igwa ni insidente ni Linog digdi sa tuyang na lugar. Kung matatandaan, dadin pangapodan kan lokal na gobyerno kan Daraga Albay kayo ang pagpreparar at mag-andam sa siring kay ning insidente dahil tabako na karaw-karaw ang mga nangyayaring linog sa ibang parte kan sa tuyang nasyon. May mga kanya-kanyang go bag ang mga personahe kan kapulisan sa Daraga Albay. Laog kay ni ang mga essential supplies para sa safety asin na survival sa oras ni na kalamidad. Sa pahayag ka na sabi ng hipatura na pinamamayuhan ni Azotea, pagpapadagos ang siring kay ning mga drill sa mga maabot pang aldaw asin man na padagos ang koordinasyon sa iba pang mga ahensya ni na gobyerno kayo ang may kinaraman sa public safety as in disaster management. Dagdag na barata, Joshua Bino, TCGB. Mientras tanto, Bicol University Veterinary Medicine sa Ligao City, posibleng sa taon 2027 pa maging operational. Report hali kay Jimmy Nazalita. Taon 2027, posible mag-operate na ang Bio Veterinary Medicine digdi sa syudad ng Ligao ang bagong sanga kan Bicol University na naipatindog digdi sa nasabing syudad bilang additional na eskwelahan. Base ini sa pahayag ni Bio President Baby Boy Nebres kung saan sa ngunyan may mga proseso pa kayang pinag-comply habang nasa finishing touches ang mga school rooms, mga school building, kaparte ka na eskwelahan, digdi sa nasabing syudad. Sa ngunyan, haros physically, hamana, ang nasabing eskwelahan, pinturado na, ang kulatilya, igwa pang mga pigasikaso, parte kan requisito, para totalmente na maging ready na ini para sa formal opening sa taon 2027. Sa ngunyan, dakulang oportunidad ini sa mga may interes na mga estudyante na mag-adal digdi sa mga kursong i-ofrecer sa nasabing universidad na makukuha sa Barangay Tuburan, Ligao City. Ay kinaraman sa Bio Veterinary Medicine. Matatandaan na
na ipundar ini dahilan sa espersos ka ito panahon ni Congressman dati Congressman Fernando Didig Cabredo katabangan ni Gio Ligao asin maniamento kan Bicol University sa lado kan concern may kinaraman sa pagkadal kan release na iyon sulamenteng agihan paluwas palaog sa bagong eskwelahan susog kay Mayor Nando Gonzales kan Ligao padagos paan sa indang negosasyon sa Pinar asin nagtatabang naman si Bio President Nebres na ma-negotiate ini sa Pinar ma-reconsider na mabuksan o mahali na ang kodal na harani digdi sa Bicol University Veterinary Medicine sa Tuburan, Ciudad Can, Ligao City. Mga dagdag na bareta, Jimmy Nasalita, DCGB News. Iba pa niya to ng mga bareta, duwang dating rebelde sa TV Albay nag-surrender sa gobyerno. Report, hali kay Jomar Bien. Nagbalik loob na o nag-surrender sa gobyerno ang duwang pigtutubudan na dating NPA o rebelde digdi sa Manuaan Kantiwi. Ang duwa na binisto sana sa alias Gringo asin alias Basyon iyo ang nag-surrender sa paagikan pagkikipagkoordinar sa mga opisyalis kan lukan ng gobyerno Kantiwi na nakapag esfuerzo man para ma-koordinar ini sa Philippine Army asin sa Philippine National Police sa seremonyas na ginibo ka na kaaging aldaw sa Banuaan Kantiwi. Formal nang nag-surrender si alias Gringo asin alias Basyon asin kasabay kay ini nangako ang gobyerno nasyonal na anduwa tatawan nin o ipapairarom sa comprehensive reintegration program kung saan matatawan sindan in livelihood training, psychosocial support asin educational opportunities. Yan ang report. Jomar Bien, DCGB. Alas 6:23 oras mga tugang sa Pilipinas, bareta sa lado nasyonal, nagalipas lang kan mga patalastas. GB News Express. News Express. GB News Express. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ng mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ng pagkaaga, magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat kabiling paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Sa selebrasyon kan ika-67 taon na anibersaryo kan DZGB, asin Legazpi Port District Fiesta, maugman niya mo na ihahatod sa Indo ang Bicol Aqua Fair and Earth Forum 2025. Ini may temang Building Resilience, Sustainable Practice in Agriculture, Environment, Tourism and Health. Ang Bicol Agri-Aqua Fair and Earth Forum 2025. Gigibuhon sa Ayala Malls Legazpi poon Oktubre 20 hanggang Oktubre 23, 2025. Ang mga aktibidad iyo ang mga minasunod. Oktubre 20, alas 10 din aga, opening program. Ang keynote speaker si Department of Economy, Planning and Development Regional Director, Cynthia Berces.
Pag alauna imedya nin hapon, kaiba ang Department of Agriculture Region 5, asin Provincial Government of Albay, sa paagi kan Provincial Agriculture Office. Sa Forum 1, hihimay-himayon ang mga minasunod na tema. Department of Agriculture Current Programs, Agriculture Situationer with emphasis on food security, empowering communities through organic and eco-friendly farming approaches, Blue Future, empowering young generation to engage in aquaculture industry for sustainable tomorrow. Oktubre 21, alauna nin hapon, Forum 2, Responsible Quarrying, Bambuhay, Sagip Kalikasan, asin susundan kan Orolay manungod sa Albay Biosphere Reserve, kaiba ang Albay Provincial Tourism and Cultural Office. Oktubre 22, alauna nin hapon, Forum 3, tema manungod sa Cancer Awareness Month, kaiba ang City Health Office kan Legazpi mantang sa indong madadangog ang sharing nin sarong cancer survivor na taga Legazpi. E-Consulta and Yakap Caravan kan PhilHealth, Zero Billings Program, kaiba ang Department of Health, asin Assistance to Individual in Crisis Situation o AICS Program kan DSWD. Oktubre 23, alauna nin hapon, handog pasasalamat kan DZGB sa ika-67 founding anniversary. Maantabayanan ang maugmang programa para sa mga seniors asin para sa gabos na mga taga-suporta kan DZGB. Ang DZGB, Bicol Agri-Aco Fair and Earth Forum 2025. Hatod sa indo kan mga minasunod na sponsors. Department of Agriculture, Regional Office No. 5, headed by Regional Executive Director Rodel Tornilla. Provincial Government of Albay, headed by Governor Noel E. Rosal. City Government of Legazpi, headed by Mayor Hisham Ismail. Ayala Malls Legazpi, Good Found Cement Factory. Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, headed by Regional Director Ariel Pioquinto. Congressman Carlos Andes Loria, 2nd District of Albay. Legazpi City Fiesta Committee, headed by Councilor J.P. Lee. LCC Malls, Sharmila Printing Press, Choose Us Events, Own Style Graphic Design Services, Aral at Lampara Sounds and Lights, Department of Information and Technology, headed by OIC Regional Director Rachel Ann Grabador, LCC Food Garden and Catering Services, Bicol Food Delights and Catering, Barriada Legazpi City, Juliana's Catering Services, New Blossoms and Catering Services, Tagas Daraga Albay, SL Technological College Foundation, Bicol University Ginubatan Campus, Asinong Meat Shop located at Legazpi City Public Market. Maghinilingan kita sa Oktubre 20 hanggang Oktubre 23 sa Ayala Malls Legazpi, Bicol Agri-Aco Fair and Earth Forum 2025. Live sa DZGB Radio, DZGB Facebook page, DZGB Live app as in YouTube channel. DZGB, always number one, always at your service. GB News Express. News Express. GB News Express. Oras Pilipinas, alas 6:29 po nin pag-aga. Sa tahaw kan mga kontrobersiya sa iba-ibang ahensya nin gobyerno, inapod ni Senador Bam Aquino ang blockchain bilang sarong makapangyarihan na armas laban sa mga katiwalian sa paggamit nin pangnasyon na budget kang Pilipinas. Sa iyang opening statement na pinanginutan niya ang pagdangog kan Senate Committee on Science and Technology, may kinaraman sa Senate Bill 1330 ang Philippine National Budget Blockchain Act na siya man ang may author. Mantang sinabi ni Aquino na ang pagbugtak nin budget sa blockchain sarong pagi kung saan dapat piso ang kada piso nin kada Pilipino dapat na mabantayan. Sigon kay Aquino, sa tabang kang blockchain, may hiling kang publiko ang kada kontrata, siring man ang bill of materials, pati na ang mga bidders kaini. Kaya hindi naman indo na dahil sa blockchain, sa pinakadakula, ang yun magiging pinaka-secure na sistema ngunyan na dahil basta-basta masasalidahan o kaya maluloko. Katuyuhan kan sinabi ng bill ni Aquino na ibugtak ang pangnasyon na budget o ang national budget sa blockchain para mapahiwas asin mapakusog ang transparency, accountability asin partisipasyon kan mga namamanuaan sa pagproseso kan budget. Dagdag pa niya na masisiguro kan blockchain ang transparency sa kada parte
Siring man ang pagsumiter din mga project proposal kasabay ang bidding as in awarding hanggang sa pagluwas in pondo sa pagkatapos kang proyekto kasarabay na ang pag-audit kan mga ini. Nagpahayag manin bilog na suporta ang Department of Information and Department of Information and Communication Technology o DICT sa pagi ni Secretary Henry Aguda para sa pagpasar kan sinabi ng bill na inapon niyang epektibong solusyon laban sa korupsyon. Suportado man ini kan Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP, Department of Science and Technology, Baguio City Mayor Benji Magalong, asin iba pang grupo kasabay ng Philippine Association of Tech Lawyers, People's Budget Coalition, Bayani Chain Ventures, Blockchain Council of the Philippines, FinTech Alliance, PH, Yuwala at Betskwela. Siring man ang pagbasakan sinabi ng propuesto, di daw ang magpapakusog kan transparency asin accountability sa mga transaksyon asin proseso sa gobyerno. Iba pa niya itong mga bareta sa lado nasyonal. Nagbaba po din 41.5% ang hunger rate sa nasyon kan Marso 2025 harani sa 48.7% kan Oktubre 2025 sigon kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. Ipinahayag ini kang presidente sa paglansar kang Reducing Food Insecurity and Undernutrition with Electronic Voucher o Refuel Project na may kamabutan na pakusugon asin pahiwason pa ang walang gutong program kan gobyerno. Tinawan nindo ni PBBM na resulta kan pinakusog na implementasyon kan nasabing programa ang pagbaba kang numero kan mga nagugutom sa nasyon. Kasabay kay ni pinag-anunsyo man kang presidente na papahiwason pa ang numero kan mga beneficiaryo kang walang gutong program. Pantang sa presente, pasisiring na sa 600,000 na beneficiaries sa 2026 asin 750,000 sa taon 2027. Sagkon sa maabot ang target na 1 milyon na pamilyang Pilipino sirarumkan sa iyang administrasyon. Aprobado kan mga bagong nadesignar na officer in charge kan Department of Justice na si Undersecretary Frederick Vida ang kahagadan o request kan Independent Commission for Infrastructure o ICI na mag-issue ng Immigration Lookout Bulletin Order o ILBO kontra sa nagkapirang individual na imbulto sa anomalya sa flood control projects. Kaibahan ng mga inis o sa mga inis sinda dating Representative Mary Kahayon Oy, Arturo Atayde, Alvin Tan, Bong Marasigan at sinibapa. Ini base sa sources kan Department of Justice matapos ipadara ang ILBO request kan ICI nagkapirang kanakaaging aldaw. Sa kagadan kang ICI 19 katao ang pabugta kay ini sa Immigration Lookout alagad 16 sa nangunyan ang nilaporbaran dahil tulos sa mga ini iyon na inot ng naipairarom sa nasabing monitoring. Dahilan digdi ang mga individual na ibinugtak sa lookout bulletin pigbabantayan kan Bureau of Immigration. In kaso maghali o bumalik man sa Pilipinas alaga ng ILBO dahil man ang hulugan na dahil sinda pwedeng magluwas sa nasyon kundi katuyuan kay ni na maaraman ang sa indang mga travel activities. May miyembro kan team ni Department of Public Works and Highways o DPWH Secretary Vince Dizon na nakikipaghuron sa nagkapirang kontraktor na konektado sa controversial na flood control project sigon kay Batangas 1st District Representative Leandro Liviste. Sa sarong press briefing, ibinulgal ni Liviste na mismong sarong executive level official kang DPWH ang nagapod sa iya para linawon ang isyu. Hinagad man kang kongresista kay Dizon o Gidon ang mga pigdesignar kay ng opisyal asin aramon kon si Riisay ang nakauron rin ng kontratista magpuon kan magtukaw sa pwesto. Ipinahayag ni Liveste ang sa iyang pagkauyam asin sinabi na namundo ini dahil aram niyang dakol na mga tao ang grabe ang paglaom sa liderato ni Secretary Dizon sa DPWH asin saro pa siya digdi o saro na siya digdi. Mantang nagapadagos ang press conference na karesibisyon ni Napod sa nasabing opisyal asin nakipaghuron digdi ni nagkapirang minuto. Alaga nagsayo mainin na pangaranan ng opisyal pero nangako na investigaran ang aligasyon asin tatanggalon ang sisay man na mapatunayan na may koneksyon sa mga kontratista.
Iba pa niya to na mga bareta, koneksyon sa sinabi ng istorya, iimbestigaran ni Department of Public Works and Highways and DPW at Secretary Vince Dizon. Ani binalugar ni Batangas 1st District Representative Leandro Liviste, may kinaraman sa nagkapirang opisyal kan ahensya na pigasabing nakipaghuron sa flood control contractors. Sa sarong press conference, pinasalamatan niya dati ang naging pagbulgar kan kongresista. Hinagad niya sa publiko na iusip ang ganong mananaaraman manungod sa DAI o presenting tauhan kan DPWH. Sinabi ni Dizon na magiging open siya, asin maugma siya, maski anong informasyon ang may tao sa publiko sa iya. Sigon kay Dizon, importanteng maraman ang detalye kan mga sahot ni Liviste, pati na ang mga pangaran ng belto kan o kung posible, handa man siyang tanggalon o kasuhan ang mga inikon kinakaipuhan. Piglino ni Dizon na sa iyang pag-aaram, wara sa mga bagong undersecretary kan ahensya ang nag-serving contractor. Nangako man siyang makonduktanin sa diring investigasyon. Alas 6:38 na oras sa Pilipinas. Iba pa niya itong mga bareta. Makalipas lang po kayo ni GB News Express. News Express. GB News Express. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo. Worth 50 million pesos ang ipamimigay. May Gcash araw-araw. 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, RNR Suite Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao, Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron
Enterprises Peña Building, Rizal Street, corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa Aces. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. GB News Express. GB News Express. GB News Express. GB News Express. Baretang unyan mga tugang sa luwas kan Pilipinas, maduman giraray sa White House si Ukrainian President Volodymyr Zelensky, tanganing inganyaron si Presidente US President Donald Trump na punan ang paghiras ng Tomahawk missile. Importante sigon sa iya na sabing missile bilang depensa sa padago sa pag-atake kang Russia. Inot ng sinabi ni Trump na ipapadagos niya ang paghiras ng Tomahawk missile sa Ukraine. Dahil manhalit ang Russia dahil sa pagkasabing handa nindang pabagsakon ang mga missiles na mahampang sa sainda. Business News. Mga tugang kaipuhan ngunang pag-adala na sintimbangon ang rekomendasyon ni dating Finance Secretary Cesar Purisima na i-demonetize o halion ang sirkulasyon na 1,000 pesos as in 500 pesos na kwartang papel bilang lakdang kontra korupsyon. Sigon kay Palace Press Officer Attorney Claire Castro na dapat balansihon ang siring na propuesto asin ugidon din marhay ang maging epekto bago magdesisyon kay bahan ang gigibuhon na pagtimbang kan pros and cons kan nasabing rekomendasyon hali sa dating sekretary kan Department of Finance. Sa rekomendasyon ni Purisima, pagrekomendar niyang gibuhon na 200 pesos na sana ang pinakahalangkaw na denominasyon kang kwartang papel. Tanganing madifisilan ang koruptong opisyal sa pagtaon asin pagbalyo ng darakulang kantidad na questionabling kwarta. Magabato naman yan na rin. Health News, kasabay si News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, DP. Kapag ang disaster o kalamidad tuminama, ang stress pwedeng makaapekto pareho sa lawas sa sinisip sigon sa mga eksperto. Tendang sinabi na ang pagkatakot, kawaran ng kasiguruhan, asin kawaran ng pwedeng maging dalan para madipisilan na mag-focus o maging magpahingalo. Sigon sa World Health Organization o WHO Philippines, ang pangataman sa mental health, nakakatabang na maging grounded, makadesisyon in malinaw, asin suportahan ang iba pa kung kinakaipuhan. And then sinabi na dapat updated sa mga tips hali sa WHO, asin dang doing matters in times of stress. Sarong illustrated guide sa stress management para maampangan anuman nagadipisilan durante nin kalamidad. Health News from News Base, Mardila, Dainiba. Thank you, Paring Mar. Mientras tanto, 15 bago mag alas 7, latest forecast sa kamugdakan ni Typhoon Ramir. O Ramil. Opo, para sa ating forecast niya na aldaw, bali ang easterlies ay patuloy na nakakaapekto sa malaking bahagi ng Bicol region. Ngunyang aldaw din ay as of 2 a.m. Kanina ay nabilog na itong low pressure area na ating tikbabantayan at itatawagin natin itong si Tropical Depression Ramil. So itong si Tropical Depression Ramil ay nakakaapekto no sa mga probinsya ng Catanduanes, Albay at Sorsogon. Yung trough nito ni Tropical Depression Ramil yun ang magdadala ng cloudy skies with scattered na mga pag-uran, asin mga pagkikilat at pagdaguldo dito sa mga probinsya na ito. The rest of Bicol region naman ay mostly apektado nitong easterlies na same weather condition na mapanganurong kalangitan rin na may mga kalat-kalat na pag-uuran. Dito naman sa binabantayan nga natin na bagyo, igwa na rin tayong Tropical Cyclone Bulletin number 1 as of 5 a.m. Itong si
Tropical Depression Ramil ay huling nahiling sa layong 1,145 kilometers sa east ng southeastern Luzon. Sa ngayon, may kusog ng paros na dala itong si Ramil na umaabot ng 45 kilometers per hour at pagbugso naman ng hangin na umaabot ng 55 kilometers per hour. At kumikilos itong si Ramil ng west-northwestward slowly. Then sa ating track and intensity forecast, possible na umabot ng hanggang tropical storm category itong si Ramil bago ito mag-arani dito sa may Bicol region. May tropical cyclone wind signal number 1 sa Camarines Norte, Catanduanes, Camarines Sur, Albay, pati na din ang northern and eastern portions ng Sorsogon. Kasama doon ang Donsol, Pilar, Sorsogon City, Gubat, Prieto Diaz, Casiguran, Barcelona at Bulusan. Ang nahihilingtang senaryo ay pa northern or central Luzon ang magiging direksyon nito ni Ramil, although may time na harani po ito digdi sa Bicol region by Saturday. Then by Wednesday or Monday pala rather, next week ay saluwas na itong si Ramil na ating Philippine Area of Responsibility. Bali yun po sa ating forecast. Ito po si Alexis Roy Rivar ng Pag-asa Legazpi ang nagbabalita. I-reiterate ko lang po ng Albay, Catanduanes, Camarines Sur, asin Camarines Norte. Buda parte po kan probinsya kan Sorsogon, signal number 1. Kasi po duman sa sitwasyon ni typhoon o kaya ni tropical depression Ramil. Signal number 1 po ang Catanduanes, Albay, Camarines Sur, Camarines Norte. Buda po ibang parte kan probinsya kan Sorsogon. Iyan mga tugang ang detalles kan mga darakulang Bareta Canaldao. Sinurat po ni News Director Mar de la Cruz. Katawang po si News Director o kaya katawang si Jenny Balyaran as in Angel Mostaza. Siring man ang report kan Mega Force Patrol. Hali po dyan sa luwas. Sendong na dangogan GB News Express. GB, garantisadong Bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Halina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Alas 4 na! Oras na para magtaob, taktak, tuyo at takip para iwas dengue. Itaob ang mga lalagyang maaaring naimbakan ng tubig. Itaktak ang mga ito upang siguraduhin walang naiwang tubig sa loob. Tuyuin ang mga lalagyan gamit ang tuwalya o pamunas, takpan at siguraduhin walang butas ang mga lalagyan ng tubig. Kalinisan ang solusyon dahil pag walang lamok, walang dengue. Paalala mula sa inyong Department of Health, Bicol Center for Health Development. Sa selebrasyon kan ika-67 taon na anibersaryo kan DZGB, asin Legazpi Port District Fiesta, maugman niya mo na ihahatod sa Indo ang Bicol Aqua Fair and Earth Forum 2025. Ini may temang Building Resilience, Sustainable Practice in Agriculture, Environment,
Tourism and Health, ang Bicol Agri-Aqua Fair and Earth Forum 2025. Gigibuhon sa Ayala Malls, Legazpi poon Oktubre 20 hanggang Oktubre 23, 2025. Ang mga aktibidad iyo ang mga minasunod. Oktubre 20, alas 10 din aga, opening program. Ang keynote speaker si Department of Economy, Planning and Development Regional Director, Cynthia Berces. Pag alauna imedya nin hapon, kaiba ang Department of Agriculture Region 5, asin Provincial Government of Albay, sa paagikan Provincial Agriculture Office. Sa Forum 1, hihimay-himayon ang mga minasunod na tema. Department of Agriculture Current Programs, Agriculture Situationer with emphasis on food security, empowering communities through organic and eco-friendly farming approaches, Blue Future, empowering young generation to engage in aquaculture industry for sustainable tomorrow. Oktubre 21, alauna nin hapon, Forum 2, Responsible Quarrying, Bambuhay, Sagip Kalikasan, asin susundan kan Orolay manungod sa Albay Biosphere Reserve, kaiba ang Albay Provincial Tourism and Cultural Office. Oktubre 22, alauna nin hapon, Forum 3, tema manungod sa Cancer Awareness Month, kaiba ang City Health Office kan Legazpi mantang sa indong madadangog ang sharing nin sarong cancer survivor na taga Legazpi. E-Consulta and Yakap Caravan kan PhilHealth, Zero Billings Program, kaiba ang Department of Health, asin Assistance to Individual in Crisis Situation o AX Program kan DSWD. Oktubre 23, alauna nin hapon, handog pasasalamat kan DZGB sa ika-67 founding anniversary. Maantabayanan ang maugmang programa para sa mga seniors asin para sa gabos na mga taga-suporta kan DZGB. Ang DZGB, Bicol Agri-Aqua Fair and Earth Forum 2025. Hatod sa indo kan mga minasunod na sponsors. Department of Agriculture, Regional Office No. 5, headed by Regional Executive Director Rodel Tornilla. Provincial Government of Albay, headed by Governor Noel E. Rosal. City Government of Legazpi, headed by Mayor Hisham Ismail. Ayala Malls, Legazpi, Good Found Cement Factory. Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, headed by Regional Director Ariel Pioquinto. Congressman Carlos Andes Loria, 2nd District of Albay. Legazpi City Fiesta Committee, headed by Councilor J.P. Lee. LCC Malls, Sharmila Printing Press, Choose Us Events, Own Style Graphic Design Services, Aral at Lampara Sounds and Lights, Department of Information and Technology, headed by OIC Regional Director Rachel Ann Grabador, LCC Food Garden and Catering Services, Bicol Food Delights and Catering, Barriada, Legazpi City, Juliana's Catering Services, New Blossoms and Catering Services, Tagas Daraga Albay, SL Technological College Foundation, Bicol University Ginubatan Campus, Asinong Meat Shop located at Legazpi City Public Market. Maghinilingan kita sa Oktubre 20 hanggang Oktubre 23 sa Ayala Malls, Legazpi, Bicol Agri-Aqua Fair and Earth Forum 2025. Live sa DZGB Radio, DZGB Facebook page, DZGB Live app as in YouTube channel. DZGB, always number one, always at your service. Nagdadalo ka mo sa DZGB, kaiba si Henry M. First birthday ngunyan kang, anong apod ka ini? Makuapo, di ba? Ang parent ka ini, inaanak ni sa kasal, si aki ni Jennifer and Mike Dorosan. Yan, si Ihada, inaanak na Jennifer and Mike Dorosan. My first birthday ngunyan kan sa indang aki, si Keyon Alonso. Yan. Happy birthday. May tiripon dyan. Inisoaki ni Ma'am Janet Riolo and amigong Glenn Riolo. At saka so parent ni Mike, si Dr. Ami Dorosan. Yan, ha? So, dating Vice President ka ito for Academic Affairs dyan po sa Bicol University. At saka, happy birthday man po sa imo, Mading Ami Dorosan. Yan. Birthday niya kaso sarong aldaw. Happy birthday po. Garo, sabay na ang birthday adi. Garo sabay na. Diyan daw na 6 p.m. ang tiripon. Pasensya na tabi Ma'am Janet or Pading Glenn o ano. Garo, hiling-hilingon ko po kung makaduman ako ha. Medyo ang alda mi po ngunyan medyo pano ki mga schedule.
sa mga dapat mingigibuhon sa maabot tabing Lunes. Ha? Pero baka kung may time po ako, madrabay ako taon. Ano? Kaya, so representative ko na muna ang madyan. Ha? Sa representative ha. Yung taban madyan. Tabi, si Mrs. na muna. Pero iligong ko po kung makadrabay ako mamaya na alas 6 ha, ninbanggi. Dakol kay kami pigtatapos digdi. Tabi, Dr. Ami Dorosan. Madi, buda. Anyway, first birthday ngon yan. Sa masunod na taon, ma-birthday pa man yan. Duman ako sa second birthday. Ha? Kundi ako makaabot mo yan na aldaw. Ma-birthday pa man pa sa masunod. Iyo po, first birthday ngon yan. Diba? Imposible, ma-birthday sa masunod. Duman tabi ako madaman. Ha? Iyo po, kaginot, may nadagog ng gadako. Diba? O, Mading Mayet, Barcelona. Happy birthday tabi, Mading Mayet. Si Mading Mayet, Barcelona, birthday man. Ngunyan ang birthday ni Mading Mayet, tabi. Ngunyan, so, ano yan? First lady ni EVP Glenn. Mading Mayet, happy birthday tabi sa imo, ha? Happy birthday tabi sa imo. So, mga, ay, bakit malibang napindot ko sandali lang? Sige po. Happy birthday tabi kay Mading Mayet Barcelona dyan sa barangay Dap-Dap, ano? At saka sa ano yan, so baby ni Jennifer, inaanak na Jennifer and Mike Dorosa. Happy birthday Keyon Alonso. Sa Singapore ini inaki. Singapore ini inaki. Sige, enjoy. Happy birthday. Tabi ngunya na daw. Alright. Ay nako, 7 minutes. Anong oras na? Madalion sa nang oras. Adi. Sandali. Sige, alright. O, sige po, sandali lang. Gano'n na naman kitang oras, adi. Joshua? Pepe. Diyan na lang, saga na lang gayon. Opo. Kako ano, 1 minuto na lang, alas 7 na. Ano yun eh, oh. Dinagitan kang padugangan? Opo. Mortal sin ni Ninoy. Iyo nga ne. Never say. Ano ba nga bad words. Diba? Sa imong in-law o sa imong agom o sa imong namumutan. Diba? Di man dapat yan. Mas kinagiwal ka mong duwa. Dapat dahil mo pag-istorya ang mga mararaot kontra sa imong namumutan. Tama? Opo. Oh. Opo. Kanino ni mali to. Elected official pa man na Sarawayo nini. O sige. Saga na lang. Opo. Saga ta Sabado. Ano pala si sandali. Understand me go. Nagdangog pala si amigong Glenn, si Pading Glenn. Next birthday tabi sa Singapore. Nahiling mo nang gibo-gibo mo ini Pading Glenn. Ang next birthday nga kan apo ta sa Singapore na. Ako Pading Glenn, gari maski anong gari diyan hapon, maski garumbisi ako ngunya na whole day. Dahil sa Earth Forum, doon ako. Garma pahiling ako sa imo taon. Kung ang next birthday, Singapore ng venue, kaya mas magabat pa ni pasiring dumaan. Sige, good morning, Tabi. Baby, when I met you, there was kung di ka pa rin mapamasahe, pwede. Second birthday, Singapore pala. Alright, mga tugang, salamat kan sa inong pagantabay. Mabalik po ako sa 7:30 sa programang Anhapot, mga tugang sa DCGB. Salamat po. Masunod na, News Director Mar de la Cruz, asin po Miss Jasmine Baloloy, DCGB, Bareta, alas 7. Thank you. Goodbye. Mabuhay. God is good all the time.